Azul fell-awen, a wid akk i ɣ-d-yettmuqulen, lawan-agi, aql-aɣ nuɣal-d s lferḥ ar tedwilt-nwen Tilufa n ddunit, i wen-d-tettqeddim weltma-twen Tilelli, akked gma-twen Racid. Merḥba yes-wen. Azul a Racid. Azul a weltma Tilelli, azul i watmaten d tiyessetmatin d leḥbab yennumen ttwalin-aɣ-d di yal lweqt-agi. Bla ccek aql-ik en forme, aql-ik labas. Ad neḥmed Rebbi, ad t-neckeṛ akken nennum, toujours, toujours s lferḥ i nettili dagi akid-wen. Amin. Amin a weltma. Amin. Ass-agi yella ujdid daɣen. Yella ujdid, awal n Rebbi dayem d ajdid, akken nennum, mbeɛd taceqquft-agi d-iteddun, ad necrek ayen i d-nhegga d watmaten akked tyessetmatin. Amin. Amin a weltma. Tanemmirt-ik a gma. Amin. Ihi, akka i d-teslam i gma-tneɣ Racid, tura ad twalim taceqquft nniḍen, s taluft nniḍen, ihi ad wen-d-iniɣ ar tufat. Azul. Azul, ɛeslama. Ɛeslama. Ça va? Ça va, labas. I kemm? I keččini? Ça va, ça va, labas. Neḥmed Rebbi, neckeṛ. Amin, amin. Acu akka teqqar? D awal n Sidi Rebbi. Amin. Ihi ad qqimeɣ. Ih, ma yehwa-yam, qqim-d ad d-tḥesseḍ i wawal n Sidi Rebbi. Amin. D awal n yal ass, ad tettidireḍ. Amin. Deg-s i nḥebbeḍ, nettɛic. Amin. D aya ad d-ihder ɣef widak, ɣef imasiḥiyen, i nekkni, ilaq ad nili am arrac ibesṭaḥ. Ilaq ad ncuba ar warrac ibesṭaḥ deg lqaɛa, parce que arrac ibesṭaḥ tettwaliḍ ad ttnaɣen, ad uɣalen ar din et tout, ssmaḥ gar-asen, ur ttaṭṭafen ara cḥani wa gar-asen et tout. Yelha. Voilà. Donc, ur ttḥessisen ara daɣen i wawal n wiyaḍ. Lɣaci akk, c'est-à-dire, la société i nettɛic. D'accord. Ad nettḥessis zeɛma lǧiran, ad nettḥessis wiyaḍ d acu ad d-heddren. Ilaq ad nettḥessis kan i wawal n Sidi Rebbi acu ad d-iqqar. Amin. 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 Akka, nekkni, axaṭer akkagi d la société-nneɣ. Nettmuqul kan d acu d-nnan wiyaḍ, ad nxeddem ɛla ḥsab n wiyaḍ. Nekkni, après, ayen i d-yenna Rebbi, nettarra-t de côté. Ih, d acu, d ayen i d-nɛac déjà ula d nekkni, ayen i d-nɛedda. Akka. Nella nettḥessis i wiyaḍ d acu ad d-qqaren, nettḥessis, voilà, i lǧiran, nettḥessis akk d acu i d-ttawin deg taddart, d acu, voilà, dihin, dayi, flan, flantiya. Akka. Mi nessen awal n Sidi Rebbi, voilà, ad t-neḥmed, ad t-neckeṛ, axaṭer ikkes-aɣ-d deg ṭṭlam-nni. Amin. Nella nedderɣel, axaṭer zik ur nettwali ara, mais tura s wawal n Sidi Rebbi nuɣal nettwali. D ṣṣeḥ, amin. Ldint-d wallen-nneɣ, ad t-neḥmed, ad t-neckeṛ. Amin. Amin. S lǧehd-is kan, s ṛṛuḥ-is kan ad nleḥḥu. Amin, amin. Ma ulac, nekkni i nella d imdanen. Akka. Rebbi yessen-aɣ. D imdanen i nella. Mais après, win ileḥḥun s Ṛṛuḥ Lqudus, daymen, daymen yettarra-t-id ar ubrid. Xas nebɣa necceḍ, neɣ ma ulac, a ɣ-d-yerr, baqi Sidi Rebbi yettarra-yaɣ-d ar ubrid-is. S wawal Rebbi-ines. S wawal Rebbi kan, netta i d tudert, netta, voilà, akken i d-yenna Lmasiḥ, yenna-d: "Nekk i d abrid, i d tidet, i d tudert." Amin. D abrid, d tidet, yerna d tudert. Amin, d tidet, amin. Donc ad teṭṭafreḍ abrid-nni, ad telḥuḍ deg tidet, ama ad telḥuḍ deg tidet, ad tafeḍ tudert. Amin. Tudert-nni d anwa? D Lmasiḥ, tidet-nni anwa? D Lmasiḥ, abrid-nni d anwa? D Lmasiḥ. Mačči, ulac abrid nniḍen i yessufuɣen. Amin. Donc, ur nettḥessis ara i lehdur n wiyaḍ, nḥess kan i wawal n Sidi Rebbi. Win i yeɣran deg tektabt-is, win i yeɣran deg wawal-is, ad yettɛic di lehna, ad yettɛic tudert d Sidi Rebbi yal ass. Amin. Amin, amin. Akka, d ṣṣeḥ. I yemma-k ɛni anda tella? Tɛedda kan d lǧiran, ur ẓriɣ ara ma yella. D'accord. Tluɛa-yas-d tǧaret-is daya, je sais pas ma yella. D'accord. Normalement, ttɛeṭṭil ad d-tekcem. Lɛeslama a yemma. Lɛeslama a Lǧuher. Amek i tella? Ça va. Ṣaḥit, ṣaḥit. Lɛeslama a yemma. Ça va? Aya, ṣaḥit, yessefraḥ ma teqqimem akka d ifrax. Tanemmirt. Aya, ṣaḥit, yessefraḥ akka d gar-aneɣ. Aya, yessefraḥ. Aya, wi d-iwwin zzman-nni-nneɣ. Ad qqimeɣ akka cwiṭ akked umɣar ad hedreɣ yid-s. D lɛib, di lweqt-nni d lɛib. Yah. Ad d-yini wergaz iḥemmel tameṭṭut-is, neɣ ad yi-d-twali temɣart qqimeɣ akkagi akked wergaz-iw, ad heddreɣ akkagi. Yah. Rna, kunwi f lfayda i da theddrem. Ah, d ṣṣeḥ. Meqqar d ayen yeɛnan Rebbi. Wanag nekkni, ay d-ilaɛi si mbaɛd ay d-ini, i tfunasin, i tixsiwin-nni, d aya. Wanag tessefraḥem a yelli. Awi-d Tanemmirt-im a Nna Lǧuher. Nniɣ-am a Nna Lǧuher, yella win seg-m d-isawel s yisem-im? Ah! A tinnat. Yah. Akken i d-ḥku, as-d-isawal toujours a tamɣart. A tamɣart, a tinnat. Tamɣart asmi nuɣal d imɣaren. A tinnat mi nella d ilmeẓyen. Meɛna tessefraḥem a tarwa. Tanemmirt. Akken walaɣ ad ferḥeɣ. Ad kem-ibarek Rebbi. Acu akka sliɣ-d akka theddrem akkagi di tektabt-nni. Taktabt-nni, mačči d taktabt-nni n umasiḥ-nni. D awal n tudert. Ah, d awal aẓidan a mmi. D awal aẓidan akka, a yemma. Ana ar ccib-iw. Mačči ara beddiyaɣ ad uɣaleɣ d amasiḥ. Anaɣ tesliḍ déjà, ma d-ɣareɣ acḥal d abrid akka, tesliḍ-as-d i wawal, ihedder-d ala f ayen yelhan, ihedder-d amek i ilaq ad tidireḍ. Nniɣ-ak. Surtout deg lewqat, deg wawal. Awal-is d iẓidanen. S lewzen. Amin. Weznen lehdur. Amin. Mkul tamsal yesɛa tifrat. Amin. Wi d awal, d awal n Ṛebbi. Ar ɣur-s i k-n-sliɣ yiwwas da theddreḍ, da teqqareḍ deg-s tektabt-nni. Anɛam. Tenniḍ ilaq ad d-ters lehna deg uxxam, ilaq ad temyeḥmalem. Akka i yettweṣṣi Ṛebbi. Nniɣ-as lewṣayat-agi da yettweṣṣi mmi, ur ten-ufiɣ ara anga nniḍen. Iweṣṣa mmi, iweṣṣa, lehdur ttweṣṣin akkagi lɛibad. Yak, d ttewṣayat n Sidi Ṛebbi. Ad tbeddleḍ seg wasmi i tetbeɛḍ abrid-agi. Amin, amin. Amin. Neɣ a mmi, neɣ a mmi, akka d wid lferḥ. A Nna Lǧuher, acḥal aya ur kkiseɣ ara acciren-im. Ad m-ten-id-kkseɣ, ad ruḥeɣ ad m-d-awiɣ, neɣ ad wen-d-awiɣ qbel lqahwa. Ciṭ lqahwa. Yah. Mbeɛd ad m-kkseɣ acciren-im a Nna Lǧuher. Yah. Ad m-kkseɣ wid iḍarren-im. Yak a Nna Lǧuher. Tarwiḥt. Tura ruḥeɣ ad wen-d-xedmeɣ lqahwa. Ad kem-iḥrez Ṛebbi. Ula d kemmini, Ṛebbi ad kem-ibarek. Ruḥ kan a yelli, ruḥ. Ruḥ kan a yelli. Neɣ a mmi ad k-iḥrez Ṛebbi. Amin, amin. Ad kem-iḥrez ula d kemmi a yemma. Neɣ a mmi tufiḍ agerruj. Neɣ a mmi, lɛaṛas mi akken nruḥ ad tt-id-nawi. Anɛam. Nekki d lǧiratin diri-tt. Yak, lehdur n medden akka toujours, win yelhan ad t-ttarran diri-t, win ixeddmen deg leṣlaḥ, ad s-qqaren atan ixeddem deg xnanasin. Nnant-iyi am tawi mmi-m deg ubrid n diri, atan ad tawi ɣer legliz-nni n taddart ufella. Akka, akka i qqaren, akka i heddren akk deg taddart, akka i heddren. Ma nekk i qqaren yettwaɣ, ibeddel abrid, inker laṣel-is, akka i heddren fell-i. Annaɣ a mmi, lameɛna, i lukan i sent-ḥesseɣ, i lukan i sent-ḥesseɣ, tili ur tt-id-nettawi ara. Tili ad aɣ-truḥ tefruḥt icban tagi. Anɛam, iburek-itt Sidi Ṛebbi. D ṣṣeḥ, d yelli-s n wagi d-teqqarem akka agellid. Akken teqqareḍ, yelli-s ugellid. Ad abaḥanen akk yehḍar-agi, nniɣ-ak d ibaḥanen. Ɛeǧben-iyi nekkini, ad ak-iniɣ ṣṣeḥ. Ah a mmi. Nnaɣ a mmi. Mi telliḍ meẓẓiyeḍ, tesserwaḍ-iyi di ten-iseqqan. Lameɛna seg wasmi tzewǧeḍ, seg wasmi akka i tuɣaleḍ i tetbeɛḍ akkagi, kečč akked tmeṭṭut-ik abrid-agi umasiḥ-agi d-tennam. Ah, ma nniɣ-ak. Ar tuɣaleḍ-d s abrid, tuɣaleḍ-d d agazuz, d abaḥan. Ticmatin-nni akk i txeddmeḍ zik, teǧǧiḍ-tent. Amin. Ulac ccrab, ulac ddexxan, ulac la drogue, ulac. Tuɣaleḍ-d s abrid. A mmi, a mmi, aql-i ddaw leɛnaya n wagi teṭṭabaɛ. Samḥ-iyi kan a yemma, dqiqa, ad ḥerkeɣ takeṛṛust deg berra, axaṭer jiniɣ yiwen. Takeṛṛust-nni kan tbuja, ad d-uɣaleɣ. Ah, mi di lehna-k, di lehna-k, ruḥ kan, ruḥ kan. Ah, k-ibarek Ṛebbi. Ah, tarwiḥt. Ah, ciṭ n uqcic. Ah, neɣ tagi d lehna. Akcem, akcem. Ɛeslama, ɛeslama. Ṣbaḥ lxir. Ɛeslama-inek. Amek i telliḍ? Acḥal akka d-tḍalleḍ ara. Ḥaca. Acḥal akka d-tḍalleḍ ara. Acḥal akka ur kem-ẓriɣ ara, ula d nekkini. Ula d nekk acḥal akka ur kem-ẓriɣ ara. Lukan i tḥemmleḍ ad d-truḥeḍ. Dayen, seg wasmi, zik ttazzaleɣ-d ar mmi-m asmi yella weḥd-s, seg wasmi akka tewwi texṣart-agi dayen. Ayen a yelli d taxeṣṣart? Attan tɛedda iḍ-nneɣ tṛuḥ ar l'église neɣ aniɣer akka tṛuḥ? Ah, la, a yelli. Aniɣer akka tcebbeḥ ihi? Ah, yelli, a yelli, ṭixer akkinna, ur heddeṛ ara. Ayen? Ah, telha. Tagi? Am iniɣ ṣṣeḥ. Mmi, zik ixeddem ḥaya tixeṣṣarin. A yelli, seg wasmi i yezweǧ, yettruḥu yid-s ar l'église-agi, ar Masiḥ-agi, ibeddel. Ah, mačči akka. Tameṭṭut ad d-teǧǧ ccɣel-is, ad d-teǧǧ leqdic, ad d-teǧǧ axxam, ad d-teǧǧ kullec, ad truḥ ar berra. Ad teqqim di l'église nnhar kamel, ad tettcewwiq. Tagi d tameṭṭut? Ala a yelli, ur da tettaǧǧa ara, ur wayeɣ ara ccɣel i as-teǧǧa-t. Wagi ma ur tesɛi ara lweqt ad texdem ṣṣbeḥ uqbel ad truḥ, tettuɣal-d tameddit tekfu. Ah, awi-d kan ad truḥ. Ala a yelli, lbaṭel diri-t. Lbaṭel diri-t. Meqqar wigi deg i k-igan akkagi, tigi deg i k-igan akkagi diri-t irkelli. Ah, ur ttamen ara. Ula d nekk, asmi ruḥeɣ ad tt-id-awiɣ, nnan-iyi-d akka diri-tt. Rǧu cwiṭ ad twaliḍ. Ah, nniɣ-am diri lbaṭel. A diri lbaṭel, win ad t-id-igren ɣef wayeḍ. Tameṭṭut ad truḥu di ccɣel-is. Iwacu-t akk wannect-a? Nekkni nhenna deg wexxam. Ulac ccwal, ulac amennuɣ, argaz d tmeṭṭut mmiḥmalen. Baqi ma tcewwleḍ ay d-tiniḍ cewwleɣ? Ula d kemmini. Ah, tura, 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 ihi, d asgiddeb i la sgiddibeɣ. Xaṭi. Nniɣ-am. Meɛna acu-tt tazzla-agi kul ass? Acu-t umerreḥ-agi, acu-t ukuyennat-agi? Ad teqqim deg uxxam, tameṭṭut tettwaxdem ad teqqim deg uxxam. Ad tḍuɛ i wergaz-is, ad texdem ccɣel-is, ad tessired iceṭṭiḍen. Taqcict ur terẓi awal n wergaz-is, ur terẓi awal-iw. Atah teccucef-iyi. Tessared-iyi, tegzem-iyi accaren, tefka-yi čči. Ay xti. Tebɣa akka ad d-tekk nnig tnuḍin. Ah, tinuḍin, tinuḍin ad telha yid-sent, tettsemmiḥ-asent, ad xedment deg-s ayen ara xedment, tettsemmiḥ-asent. Ah, cukkeɣ ara telha. Jamais yebded wawal seg yimi-s nettat. A lxir a yelli. A lxir. Ad kem-ibarek Rebbi. Ayen? Ad kem-ibarek Rebbi. Ɣef acu? Ad kem-ibarek Rebbi. Ɣef acu? Lɛeslama-inem, merḥba yes-m. Ulac, as-qqareɣ kan, as-qqareɣ acimi ur tettruḥuḍ ara. Yah, maɛlic. Ad kem-ibarek Rebbi. Acimi ur tettruḥuḍ ara. Ad kem-ibarek Rebbi. Aha, a yelli, ur tettu ara amasiḥ-nni d acu m-d-inna. Yelha ssmaḥ. Ala, ẓriɣ. Ẓriɣ. Yelha a yelli. Ẓriɣ belli kemmini ul-im d acebḥan. Ur tt-ssexṣareɣ ara. Ah, ala. Ass-a deg wacu ur tt-ssexṣareɣ? Maɛlic, maɛlic. De toutes les façons, semmḥeɣ-am nekkini. Lmasiḥ yenna-d ad tsemḥem i wid i ken-iqehren. Ad tbarkem wid i ken-ineɛlen. Ad txedmem lxir i wid i ken-iqehren. D ṣṣeḥ, d awal aẓidan. Amin. Awal aẓidan a yelli. Nniɣ-am, ruḥ yiwwas ad tedduḍ yid-s. Ad teẓreḍ abrid lɛali. D lḥeqq, wagi ur walaɣ ara. Ur sɛiɣ d acu walaɣ. Nniɣ-am ruḥ, ruḥ. Heddreɣ kan d lḥeqq. Ɛeslama-inek. Ala. Sliɣ-akent-id theddremt, s leɛyaḍ cwiya, donc. Ala, ulac leɛyaḍ. Lexxam ideg ara yili umasiḥ, ulac leɛyaḍ deg-s. Amin, amin. Ayen nebɣa d lehna kan. Amin, a yemma, ayen nebɣa d lehna kan. Axaṭer sliɣ cwiya leɛyaḍ, nwiɣ ahat. Ulac, ulac, ulac. Facu fi theddremt akka? Nniɣ-as, ruḥ ad tedduḍ yid-sen. Ad am-mlen abrid-agi n Lmasiḥ. Amin, amin, ma tebɣa. Yelha. Akken axir. Ad neẓẓal. Ad nemyuṭṭas ɣef ufus. Ya. Akken axir. Ad zmireɣ ad kkreɣ. Akka-agi kan. Akka qqimeɣ, ula akka qqimeɣ. Akka, ha. Ya Ṛebbi ɛziz, a Ṛebbi ḥnin, ad k-d-nẓall deg yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ, a Ṛebbi ḥnin. Tbarket a Ṛebbi ḥnin, tmatneɣ a Ṛebbi ɛzizen. A Ṛebbi ḥnin, ad s-d-temleḍ abrid-ik, a Ṛebbi ḥnin. Amin. A Ṛebbi ḥnin, tafat-ik ad tfeǧǧeǧ fell-as, a Ṛebbi ɛzizen, ad tfeǧǧeǧ ɣef uxxam-nsen, a Ṛebbi ḥnin. Amin. A Ṛebbi ɛzizen, nettarra-ak-d taẓallit-nneɣ, a Ṛebbi ḥnin. Akka, a Ṛebbi ɛzizen, gar-aneɣ s yiwen n ṛṛuḥ, s yiwet n tẓallit, a Ṛebbi ḥnin, ad tennaḍ, a Ṛebbi ḥnin. Amin. A Ṛebbi ɛzizen, ad s-d-temleḍ abrid-ik. Deg yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ, a Ṛebbi ḥnin. Amin. Amin. Lḥaǧa yessewhamayen aṭas, aṭas, neɣ yiwen seg isteqsiyen i steqsayeɣ nekkini, mi ara terfed tmeṭṭut s tadist, acḥal d aggur ad tawi llufan di tɛebbuḍt-is? 9 chur. Asmi ad tt-id-tsuɣ, ad tt-id-tsuɣ s weqraḥ. Llant même tid yettmettaten mi ara d-rbunt akkenni. D lḥaǧa iweɛren aṭas, aṭas. Ad d-nini, tesɛa-t-id, ṣṣeḥḥa-ines, dayen terba-t-id. Aqraḥ-nni yakk, mbeɛd ma yekfa uqraḥ-nni, ad teṭṭef llufan-nni deg ifassen-is, ad tettu yakk aqraḥ-nni iɛeddan, ad tettu yakk leɛtab-nni i iɛeddan. Aya d ayen issewhamayen, d ayen ixelqen, d ayen iheddren ɣef lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, s lferḥ-nni, isettuy lqerḥ-nni. Acḥal d tiswiɛin i d-nesɛedda aya, nesɛedda-d lewqat iweɛren, lewqat yettaqraḥen aṭas, aṭas. Yeshel maḍi, maḍi, nekkini syagi, ad ak-d-iniɣ, xdem akka, neɣ err akka, neɣ xdem akkagi. Ad iyi-d-tiniḍ, ur teẓriḍ ara acu ttɛiciɣ. Ttḥemmileɣ ad sxedmeɣ yiwen n lemtel yeqqaren, d ayen i d-nufa, nlemd-it-id si lejdud-nneɣ, ay yeẓran amek i tga tyita, ḥala aḍar-nni ideg yenta umesmar. Neɣ ḥala aḍar ideg yenta umesmar i yeẓran amek i tga tyita. D ṣṣeḥ, ur ẓriɣ ara d acu i d-tesɛeddayeḍ. D ṣṣeḥ, ur ẓriɣ ara lweqt ideg telliḍ tura. Lameɛna ẓriɣ ayen i d-qqarent tira. Ẓriɣ ayen yuran deg wawal n Sidi Ṛebbi. Awal n Ṛebbi yenna-k, ma yella teḍra d uzegzaw akkagi, amek ara teḍru d uquran? Aya d ayen i d-yenna Ssid n Ssyad Yasuɛ Lmasiḥ. Mi t-iwin ad t-ṣellben, llant tlawin ttrunt fell-as, xaṭer iɣaḍ-itent. Ttrunt ula ɣef yiman-nsent, axaṭer ixdem-asent lxir. Yenna-yasent, ur ttrumt ara fell-i, a yessi-s n Yirucalim. Lameɛna ttrumt ɣef dderya-nkent, axaṭer ma teḍra d uzegzaw akkagi, amek ara teḍru d uquran? Ayɣer i bɣiɣ ad k-d-iniɣ annect-agi? Yura di tektabt-ik akken Lmasiḥ yenna-yaneɣ-d, di tektabt-nni yellan ɣur-k neɣ tagi yellan ɣur-i, d akken Lmasiḥ yenna-yaneɣ-d, nniɣ-awen-d akk ayagi i wakken ur tettenququlem ara. Di lewqat ad d-iteddun, ad tesɛum lewqat iqehren, lewqat n lqerḥ, lameɛna ur ttagadet ara, axaṭer steɣlbeɣ ɣef ddunit. Lmasiḥ yesteɣleb ɣef wuguren-ik. Lmasiḥ yella akkid-k. Tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ, aql-iyi ay ireggmen, aql-iyi ay yettɛayaren. Llan wid iqeblen Lmasiḥ, llan di twaculin-nsen, ur sɛin ara uguren. Llan wid iqeblen Lmasiḥ, seg wid ɛzizen fell-asen i d-ibda lqerḥ d leqher. Mkul yiwen ansi s-d-tekka tyita. Ass-a, ur heddreɣ ara akked ansi i d-tekka tyita. Mačči d ayenni, lameɛna ayen i bɣiɣ ad t-id-cerkeɣ akkid-ak, d awal i d-yenna Sidi Ṛebbi. Yenna-yak, barek wid i k-ineɛlen, ḥemmel wid i k-ikerhen, ẓẓal ɣef wid i k-iqehren. Amdan ur k-d-iqqar ara xdem ayagi. Cciṭan ur k-d-iqqar ara xdem ayagi. Aya, ḥaya ayen d-ikkan sɣur Sidi Ṛebbi. I ma yella d Ṛebbi i k-d-ifkan aya, izmer ad k-d-ifk ttawil i tifrat-inek. Ur k-d-iqqar ara xdem ayagi, umbeɛd netta ur yettili ara akid-k. Yiwen seg ismawen n Ṛebbi, Ṛebbi imekdi. D imekdi ur k-ittaǧǧa ara ma textareḍ ad tɛiceḍ lewṣayat-ines. Awal n Ṛebbi mačči kan d imeslayen, lameɛna d imeslayen-agi ad d-neqqar d lefɛayel i ten-iṭṭafaren. Ma yella nniɣ nekkini i gma neɣ i lɣir-iw ḥemmleɣ-k, umbeɛd netta s lqella n tmusni ay ireggem, neɣ ay iḥqer, neɣ ay iqher ɣef ddemma n liman-inu, umbeɛd ad t-kerheɣ, aql-iyi skaddbeɣ. Aql-iyi ur ɛiceɣ ara awal n Sidi Ṛebbi. Ayɣer ad d-ḥkuɣ akk ayagi? Axaṭer yura deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ay atmaten, a tiyessetmatin, yebda akken neqqar beddu n taggara. Aṭas n licarat i ɣ-d-yefka Yasuɛ Lmasiḥ ɣef taggara. Ddeqs n licarat i d-yeḍran. Yewweḍ-d lweqt d akken agdud n Ṛebbi ad isqeɛɛed tudert-ines, ad iseggem tudert-ines. Axaṭer aladɣa wid i d-iqerben ar ɣur-k, ḥala cchada-inek, cchada yelhan i izemren ad ten-tennal i wakken ad qeblen Lmasiḥ. Acḥal n wid yugin Lmasiḥ ɣef ddemma n cchada neɣ n diri? Ma yella ass-agi keččini ad tqehreḍ imasiḥiyen, treggmeḍ imasiḥiyen, tettɛayareḍ deg imasiḥiyen. Lqil welqal, nnan-d wennan-d. Ad k-d-iniɣ, yya u yya-k. Yya u yya-k, eǧǧ-iten ad ɛebden Ṛebbi n tidet. Keččini daɣen kifkif. Uɣal-d ɣer Sidi Ṛebbi. Ini-as i Sidi Ṛebbi, semmeḥ-iyi a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Semmeḥ-iyi axaṭer sxeṣreɣ. Axaṭer wteɣ arraw-ik, reggmeɣ arraw-ik, ɣerrqeɣ arraw-ik. Yak i d-ɛerḍeɣ ad nedɛu ar Sidi Ṛebbi. Ur ttamen ara imeslayen-agi ad k-d-iniɣ. Ma tebɣiḍ ur ttamen ara imeslayen-agi ad k-d-iniɣ. Lameɛna rfed tiɣri-k ɣer Sidi Ṛebbi ixelqen igenwan d lqaɛa. Ini-as, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, twalaḍ a Sidi Ṛebbi amek ad ttɛiciɣ. Kkreɣ-d, ufiɣ-d lejdud-iw d lejdud n lejdud-iw kkren-d di ddin-agi. Tura yeffeɣ-iyi-d mmi-agi neɣ yelli, yebɣa ad ibeddel, yebɣa ad inker ddin n lejdud-is, yebɣa ad yeddu akked Iṛumyen. Ini-as a Sidi Ṛebbi, tura ma deg ubrid-agi i lliɣ, i iṣeḥḥan, hdu-t-id ad d-yuɣal s abrid-agi. Lameɛna ma d netta i yellan deg ubrid iṣeḥḥan, hdu-yi-d ad dduɣ d ubrid-is. Ma txedmeḍ taẓallit-agi, tɛeggdeḍ a Ṛebbi seg wul-ik, Sidi Ṛebbi ad d-yerr i tiɣri-k. Ǧǧiɣ-ken di lehna, d talwit, d leɛnaya n Sidi Ṛebbi, war tikkelt nniḍen i d-iteddun.